Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Rohingya refugee camp or mazé mazi system asé dé, iínoré bodoli féladde, iínoddá Bangladecór mazé military council member ókkol sára lodde, iínoddá ziín niki Mog bagir hañsé sur gorí hána finar modot ókkol foóñsadde, iín ar Rohingyar identity hótom goríbolla, zulúmoré modot hísabe bodolibólla Mog bagiye kucíc gorér buli hoói ARSA r torfóttun report niyalaiyé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Óila sátot Bangladecór mazé Rohingya sára loiyé dé iínoré 33cán camp banaiyóre raikké, ar 33cán camp híinot óila sátot ziín torika ókkol goijjíl dé mazi system ziín asé, iín mutabek, ar mazi system híbaye, zibáye mazi buli hoói zimmadari foré, íte anacing torika mutabek zulúm gorá, thiañ foicá usól gorá, baade becá-becí beçiyain biyá gorá, baade sur gorí taalukat raká, ar koumoré suúñoré háfela, iín becá-becí ódde hísabe. Óila sátot Bangladecór mazé zibá uggúa niki United Council of Rohingya, UCR banaiyé, ibáye hás gorí camp só asé dé yíanor mazé úsong goríyoré tarár torfóttun bolok mazi ziín asé torika ibáre noiya komitir surot loiyóre bodoledde yíanor yó dahá za. Zibá UCR asé ibár zimmadar ziín niki fañszoinna presidential panel asé dé itará, ziín CIC camp in charge ziín asé, itará loi miliyóre ziyán camp só asé, yíanor zimmadar Gazi Shorif hoóde ibá adda, ziín niki mazi system blokor héndilla asé dé iínoré review goijjé dé héçe tarár zoriya ziín niki bekosur Rohingya ókkol asé, itará becá-becí duk fadde yíanolla buliyóre bolok hísabe ziín committee member asé héndilla fañszon loiyóre represent goríbo, héndilla goríyoré torika goto hailla banaiyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá, zibá niki mazi system asé, ibáre bodolonottún zibá ódode uggúa president Kimong hoóde ibár torfóttun hoóde kemor mazé ziín niki mazi ókkole zimmadari adai gorér torika iín loi, iínoré CIC torfóttun úsong goríyoré saáisiti ziín bodolar torika goijjé, iínor kemor ziín niki zimmadari ókkol asé, iínoré saáiyoré ammúk óde hotá hoiyé, kiyólla hoilé e torika ibáre añára nize baze support gorí, ar oinno kemor mazé yó endilla torika loiyóre goránnan zoruri ói giyé goi, endilla gorí zaibi yó óiye, yíanon gorédde óite gile kemor mazé asé dé normal public ziín asé, itarár lakkada dhoóñr modot óibo. Kiyólla hoilé kemp fottíganor mazé endilla komiti ókkol ziín mazi system loi banail, iínor zoriya ziín fañszoinna komiti banar, itaráre mazir power ziín asé, zimmadari ziín asé, e fañszoinna iínoré gosái diya foribó. Ehá añárar torfóttun iínoré furafuri support ó gorí, ar bicí mani iínoré bicí support gorí. Mazi hoóde hítara ziín power faiyóre anacing oddúl ói dagói, ar tará refugee ókkolóre bekanuni héndilla tará nizoré nize insáf goróiya joc oddúl boni zagói, ar joc boniyóre héndilla thiañ foicá becá-becí usól goré, ar uggúa beçi biyá goríyoré sur goríyoré 800-10 raké, bekanuni héndilla ziín sur goríyoré góille búliyo dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér, baade héndilla modot ókkol tarár áta diya foré, nodiyó nofaré, Endilla iínoré bodolonor mari ziín refugee ókkol asé, itarálla buli dhoóñr ekkán modot óibo buli hoiyóre óiye. Ar CIC idda ziín niki UCR asé, itará endilla mocora mari dhaikké de yíanolla buliyóre furafur support goijjé ar mocora yó goijjé. Ar endilla gorónor mari ziín niki cút hádde mazi ókkol, tiañ hádde mazi ókkol asé, itarár ham fúrai zaibógoi. Endilla ziín niki komiti ókkol asé, itarár mocora mutabek ekkán torki óibar rasta dahá zar. Yíanolla buliyóre fottí ekkán kempottún endilla fañszoinna komiti ziín asé, itará CIC, UCR loi miliyóre endilla zimmadari ókkol adai goríbolla UCR or torfóttuno furafur toiyar asé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mongdu tíngor ibár thaimor mari ziín nezazo ókkol, military ókkol, Mog bagir átot dóra dil de iínoré taráre ziyólor mari raikké, endilla ziyán niki Mongdur uttore Boli Bazaror gáñthir mari ziín Mog bagiye military edde nezazo ókkol bon gorí raikké, héttun fañszon foijjonto 23 tarík November 2025 or din ziyán Bandorbon asé, yíanottún BGB ókkole dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Bangladecór bordaror post 42 nombor asé de yíanor dháke Gundum eriya ziyán niki asé yíanottún endilla ziín niki sairjon nezazong baade BGB ar ekzon military, tará Bangladecór hé dháke ziyán Boli Bazaror gáñthi asé, yíanottún sur gorí dáiye gái, dáiyore Bangladecór hé dháke aiyóre sára loibolla kucíc gorédde héçe ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, itarár átot foronor zoriya endilla dóra háiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar mamela iínoré Bangladecór BGB r torfóttuno endilla sóiyi de yíanor yó elan goijjé. Ehá fañszon hítara dóra foijjé de híin óilde ziín Cempinir Moumau townor BGB r 2 lombor uggúa zimmadar Kuku Singh, 35 bosór, baade arekzon Irawoddir Pentno town ziyán niki asé, yíanor óilde BGB Usu Tuya, 38 bosór, Onsentu, 25 bosór, ar uggúa Mogwe Daingor óilde BGB r member Shozeyaling, 32 bosór, ar uggúa Yengungor Bormar military r uggúa zimmadar Mimi U, 41 bosór, itará fañsó zon BGB r átot mare ehón tarár aiccó kengor mare asé buli hoiyé, ar joldittú joldi fulicor hañsé gosái dibo, endilla hoiyóre Bangladecór BGB ókkolor torfóttun tarár midiya ókkolore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, Mog bagiye Bangladecór hé dhákottú zettót mare kanuni torika loiyóre cisbis ókkol far gorai no farer, yíanolla buliyóre Bangladeci ókkol, tarár kessú héçe dalal ókkol, ar kessú Mog ókkol, ar kessú Murung ókkol mili zuliyóre Mog bagittún becá beci endilla thiañ foicár faida loiyóre cisbis ókkol Bangladecór hé dhákottún Arkanot far gorer. Ehá, endilla far gorer de héçe ziín BGB ókkol, Coast Guard ókkol asé, itará yó becá beci dóredde endilla din bodin asé. Ar Arkanor mare goto hailla surha rasta loiyóre simitor boska far goráibolla lizadde héndilla nozon zimmadaroré, ziín niki Bangladecór Coast Guard asé, itará dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Arkanor mare bekanuni rastaré estemal goríyoré Bangladecóttun ziín cisbis ókkol niza híinor bodola Bormar hé dhákottún Mog bagiye nicár dabai ókkol Bangladecór hé dháke far gorá ar 1 thiañ zagar mare Mog bagiye 10 thiañ dedde yíanolla Bangladeci ókkol asé de ítara nizor kismotor ódde forba no goríyoré, endilla sur goríyoré cisbis ókkol Bangladecór hé dhákottún hé dháke far gorer, ettú eçé anedde, héndilla zimmadar nozon foijjonto añára dóijji buli hoi Coast Guard or torfóttun hoiyé. Ar Coast Guard or zimmadar zibá Lieutenant Commander Saimul Hok hoóde ibár torfóttun midiyaré hoódde, añára endilla ziín bordaror security asé, iínoré mozbutir sáte kontrol goríyoré aiyír din bodin surha rasta loiyóre, zentará niki endilla ham ókkol gorér, itaráre ódode añárar torfóttun operation ókkol solaiyóre dórir, ar tará hodode kucíc gorér, añára din bodin dóri roi, iínoré añára decór hefazotolla buliyóre gorír, ar decór nojuwan ókkol nicár dabai mare héndilla lagi nozagói fán añárar ibá kucíc decór hefazoti entezam héndilla hoiyóre Coast Guardor zimmadaror torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ehá, zibá niki Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ARSA asé, ibár torfóttun uggúa Arkanor mare Mog bagiye zulúm gorédde híinodda híinoré buzáibolla tarár midiya ókkol asé de itarár torfóttun sóiyire luwaibólla kucíc gorédde iínor babote uggúa riport bair goijjé, riport lamba óileyo baiththá gorí onorár muntu buzái dibolla kucíc gorí. Ehá, Islamist buli hoiyóre musolmanor noforoti zuban loiyóre diba Mog bagi boinné. Ibár loi milla zuilla asé de híbaye kontrol gorédde midiya ókkol ziín asé itará Mog bagiye gorédde kraim ókkol ziín asé iínoré din bodin buzáibolla buliyóre tarár midiya ókkole kucíc gorér. Ar histori mutabek Rohingya koumor uore ziín niki kotole am goijjé de ekkada histori hísabe Rohingyar zulumor mare, jenosaidor mare lekí loiyé de ziyán niki hoiya surir mare kotole am goijjé de yíanoreyó buzáibolla buliyóre Mogor midiya ziín asé itará din bodin propaganda ókkol gorér. Ar ziín niki zulúm háiye de asé, itarár riportoré noiya ulda goríyoré buk banaibólla buliyóre Mog bagir torfóttun e hámlar baade golot informécon ókkolor larái cúru gorí felaiyé, zen tará zulúm háiye, itarár duk dorod nitti táke fán ar sóiyi ziyán asé yíanoré añzáibar kucíc gorér. Eén hoiyóre hoiyé, ehá, eçe part part goríyoré hoiyé de Rohingya koumoré bicí deri foijjonto zulúm gorí aiyér de, torika banai jenosaid gorí aiyér de, iínor babote. Foila sátot ziín Rohingya koum Arkanor Bormár mare asé, ítara bicí deri foijjonto zulúm hái aiyér, górottun dóo forer, baade jenosaid hái aiyér de Bormár militarir nise. Bormár militariye kraim ibáre lagatar gorí aiyér, e zulúm iínoré duniyar komiuniti, héndilla UN, International Human Rights Organization, ar ziín niki asé, itarár torfóttun óiye de zulúm iínoré cúndor goríyoré mani loiyé, ar Rohingya koumor óiye de zulúm iín histori mare, modern histori mare ekkada bicí hóraf zulúm boinné. Ar UN or torfóttun ódode hoiyé de Rohingya koum hóde hín duniya yíanor mare bicí zulúm háiya uggúa koum, eén hoiyóre mokoror goijjé. Ar Rohingya koumoré kotole am goijjé de ziín niki asé, iínoré añzáibolla tará becá bicí propaganda ókkol goríyoré goijjé. Ehá ziín kempein goijjé de hín Rohingya koumor aidentitiré bodolibólla buliyóre taráre bekanuni sur gorí goillé de decór bútore oinno decitta buli hoi, ar historire buzáibar baade Rohingya házar házar bosór foijjonto Bormár mare táki aiyér de itarár forisoi Rohingya ziyán asé yíanoré buzáibolla dectiyar mare tará kempein híba goijjé. Ar Bormár militariye tarár Arkanor mare becá bicí zaga ókkolóre hárái félaileyó zibá niki zulúm asé, ibá ódode Rohingya koumor uore baki táigiyé goi, lagatar gorát asé. Bos zibá niki Arkanor bútore nicár tablet, nicá besoiya zibá niki mafiya guruf asé, Mog bagi, itará ódode gorát asé, yunifom bodoille de, zati bodoille de, zulúm no bodole buli hoiyóre leikké. Baade ziyán niki kobza goráttun arekbar fargarái diya héndilla ekkada ham gorér, ziyán niki Mog bagi asé, itará militarittún becá bicí zaga ókkol kobza goríyoré tará azadir larái gorér buli hoi, kintu aijja ehón tará zulúmor haijja boni giyé goi. Ar ziín niki tará kobza goijjé de zaga ókkol asé, itarár zaga íinot asé de Rohingya híinoré becá bicí zulúm ottasari ókkol gorédde gorér. oinno zati ziín Murung asé, itarar uore yó gorér. Eha tarár ekkán moksód loi boinné dé, Yakita Thalenzing asé dé ibá mutabek Arkanor mazé cúde dhoóñr ar hókumot hoóde híba Mog zati Arkanoré kontrol goríbo dé Mog zatiye eén hoóiyoré e moksód loi banaiyé dé zibá Mog bagir faáthi AA asé, itará pawaroré baráiyoré héndilla baár dhakottún manúic ókkol tará rikrut goijjé, hoikkáttún, héndilla Bormar Pimattún becá-becí manúic ókkol tarár bútore golaiyé, baade baáror dec ókkolóttuno héndilla golaiyóre tarár bútore zendilla Bangladecóttun, Indiattún, Nepalottún, Thailendottún Mog ókkol tarár bútore golaiyóre tará héndilla pawar baráibolla buliyóre héndilla ham ókkol goijjé. Eha ziín niki Hoiñasúri asé, Hoiñasúrir mazé Mogor zati ziín asé, itará kotol am goijjé dé híinor riport detailor sáte sáte dóite gile 2024ottú 2025or mazé héndilla din riport ókkol asé, tarár zulumor, kotol amor, héndilla Arkanor mazé híin óiye, eha óiye dé héçe bútottún ekkán ziyán Hoiñasúri buli hoó, Thenchok ziyán niki asé, yíanor kotol am goijjé dé yíanor mazé 600or uore Ruáingga pablik mari félaiyé, ziínoré tará saái sitiyóre zirai ziraiyóre hótom goijjé. Ar din tará niki gobá sakki nizor suke dekké dé hítara mutabek Mog bagi ziín asé, itará fara guñçaré gir diyé, gir diyóre héndilla manúic ókkolóre mari félaiyé, ziyata gór bútore asé dé héndilla gór ókkol furai de félaiyé, baade dái faribó dé rasta iínoré bon gorí félaiyé, baade héndilla kotol am goríbar ekkán lowór ekkán sóra banai félaiyé, ar héndilla oinommar fuain ókkol mela maijjé, ar murar uzu dái goi dé héçe murar bútore maijjé, baade héndilla sórar uttún giyé dé hítararé sórar mazé bácer dé héçe, háñsur dé héçe guli maijjé, héndilla gorí goríyoré zeçé dekké héçe maijjé, ar héndilla tarár egana guccí ziín asé, ítara ar battuaití giyé dé héçe, kessúye tarár lac ókkol faiyé, kessúye tarár áñḍḍigin faiyé, tarár hoórgin faiyé, ar kessúye lacor dana fai, ítara hoçé giyé hoóidde no fare buli hoiyóre yó riportor mazé lekí. Eha ziín niki óiye dé sóiyi mamela asé, iínoré añzaibolla buliyóre mili zuliyóre propaganda ókkol gorédde híin óilde Mog bagiye zibá entezam goijjé mamela iínoré golot sabit goríbolla, tará sóiyiré luwaibólla ziín giya gorér híin tará midiya ókkolor mazé, tarár midiya ziín alliance asé, ítara din bodin, fottí din uggúa no uggúa yó, óiya no óiya nathok ókkol goríyoré hóbor ókkol tulé. Híin óilde héndilla zibá Mogor midiya ziín niki asé híin alliance óiya, Western News, Nirinjara, Kheti Media, Development Media Group, DMG, baade Myanmar Press Photo Agency, baade The Irrawaddy, baade Raka Razu, baade Lewadi Media, Arakan Mye, baade Border News Agency, BNA, baade Arakan Bay News, ABN, baade Arakan Times, baade Global Arakan Network, GAN buli hoiyóre, zibá Amerikattú sola, iínor torfottún Mog bagilla buliyóre tará bicí lobi bála gorí goré, baade Ruáingga ókkolor identity hótom goríbolla buliyóre tará becá bicí ham ókkol goré. E midiya iíne hás goríyoré local online platform ottún tará ziín Mog bagilla buliyóre ham goré, Mog bagiye zendilla hoó héndilla gorí goré, ar tará honó hotá goillé iínoré boçái coçáiyóre goré, ar héndilla honó thaimor mazé ziín niki Mog bagi asé, hítarallói Ruáinggar átiyar zodi hítarallói zodi larái óiye dé óite gile, taráttun fos ókkol moillé, iín pablik moijjé buli hoó, ar héndilla dettór mazé Mog bagiye Ruáingga ókkolóre honó hosúri sára mari féle dé óite gile, iínoré tará ARSA r membar ókkol buli hoiyóre, héndilla bazai diyóre, tará iínoré hóboror mazé tulé. Yáni pablik maillé yó ARSA r mohór mari diyóre gorér, baade hosúri goillé tará híin nógoré buli hoiyóre endilla gorí goré, tarár bútottun hás goríyoré journalist ókkol Ne Ming Thueng buli hoiyóre zibá Thain Chok Heng or mazé zibá report hísafe bair goijjé, íte ódode Mog bagir membar héndilla Mongdum mazé, íte Mog bagir fucák findiyóre héndilla dhoóñr uggúa Tin fúilla uggúa zimmadar buli hoiyóre, endilla Ruáingga ókkole Mongdu marette Mog bagir fucák loiyóre solafira gorédde endilla dekké, kintu fothó ókkol maittí íte guli maribár dhoore fothó ókkol no mare buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, e midiya iínor zimmadar ókkol ziín asé, ítara ziín midiya iín soladde híin, Bangladecór Bandorbanottún, baade kessú Mog bagiye kontrol gorédde zaga ókkolottún, ar kessú Thailenottú de yíanor yó tarár ripothor maré daháiye, baade ze niki zulum asé, ítara Ruáingga koumoré zulum gorónor fúañti fúañti sóbut mithaibolla buliyóre becá-becí kucíc goré. Ar endilla tará zulum goillé mottor híinor propagandar mecín ziín asé, ítara ARSAr estikar lagai diyóre duniyar muúntu daháibolla kucíc goré. Tará bekusúr de yían, uggúa kanuni uggúa hókumot de yían banaibólla buliyóre tará kucíc goré. Baade endilla Mog bagi asé dé zaga híinor maré Ruáingga ókkol háiti loiti becá-becí duk far, ar háiti loiti duk fadde duk far. Taráre ham, bola zuri ham ókkol gorábar asa bon gorí de félaiyé, baade taráre lagatar zulum ottisari, honomikkattú modot goillé híin Mogoré der, Ruáingga ókkolore no der, ar héndilla Ruáinggar fara ókkolor maré dilé yó tarár torfóttun tabbe banai de, itaráre bededde, ar itaráre dilé ítara kessú fothó mariyóre duniyar muúntu ódde dahár tarár ziín niki cisbis ókkol asé, iínoré hozom gorér. Ehá ziín tarár midiya ókkol asé, ítara manipulet goríyoré sóiyi ziín asé, iínoré añzaibolla kucíc goillé yó duniyar maré, honóttor maré sóiyi hoóde yíanoré añzai no fare, ek thaimot no ek thaimot sóiyi hoóde yían zahér ói aiyé buli hoiyóre yó hoiyé, yíanolla ítarar torfóttun dhak dedde international community ziín asé, ítarar endilla ítarar crime iínoré Mog bagiye ziín niki crime ókkol, war crime ókkol, crime against humanity goijjé dé iínoré zodi tuáñra zodi nizam mari sai táko dóite gile yíanor maré ekkán dhoóñr búl óibo. Hás goríyoré ICJ, baade UN, baade Global Human Rights Organization ziín asé, ítarattún joldittú joldi mamela iínoré action loi zaa foribó. Ósodi deri ódde gile ítara Arkanor zominottún Ruáinggar history ziyán niki asé, yíanoré hótom gorónor maré kamiyab ói zaiboi dé yíanolla buliyóre deri no óiti action loiyóre aiyó. Ar híinor maré añára zeddúr modot gorá foré eddúr gorí zaiyum buli hoiyóre yó ripothor maré lekké dé yíanoré yó zanai. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.